Mekah, yang mana hal ini akan disampaikan oleh Hadratul Mukarram, Hadratus Syekh Kiai Khalil Yasin yang dari Turjan Kokop. Kepada beliau waktu dan tempat dipersilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Tobi Fadil, sè sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Hamiduddin, jhughân abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Tahir, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Ubaidillah, ajunan sè molja Kiai Haji Masduki, ajunan sè molja Kiai Haji Imam, tor jhughân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para guru, ta' kalèp ajunan Kiai Haji Abdul Aziz bân sadhâjâ sè rabu, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, tapè dâ' sadhâjâ tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ hormati, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Para seppo, pinisepuh, secara khusus pemangku desa setempat beserta jajaran-jajaranèpon. Hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Tambak Pocok, èngghi ka'dinto Bapak Sobir. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Bapak Kepala Desa Prengkeni Bumi Anyar, èngghi ka'dinto Bapak Hartono. Bân sadhâjâ parabut-parabut dhèsaèpon, ajunan Bapak Samsul Hadi. Tor jhughân ta' kalèp sahibud da'wah wa sahibul manzil, èngghi ka'dinto Bapak Matsiri sareng Ibu Nursima. Tor jhughân keluarga besar dari bhisan lakè', èngghi ka'dinto Bapak Agib sareng Ibu Fusani. Kedua mempelai antara Ustadz Samsul Arifin kalabân rajhi tercintaèpon, èngghi ka'dinto Ustadzah Munawwarah. Bân sadhâjâ sè hadir sè sami-sami rabu kasempatan mangkèn, baik rombongan dâri bhisan lakè' otabâ panyambut dâri bhisan binè'. Alhamdulillah, kaulâ sareng ajunan sareng Allah ètakdir along-polong areng-sareng è sèyang mangkèn kalabân niyat adu'aaghina mantan sè kaduwâ antara Ustadzah Munawwarah sareng rakaèpon Ustadz Samsul Arifin. Samoghâ sareng Allah èpadhâddhi kalowarga sè saè, sakinah, mawaddah, warahmah. Shalawat bân salam moghâ teppa dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon adhâddhiyâghi conto, merupakan sari tauladan yang paling sempurna di dalam mengarungi kehidupan rumah tangga yang menuju kehidupan sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah. Ngèrèng, bhâdhân kaulâ sareng ajunan, sè partama adu'aaghi mantan sè kaduwâ sareng Allah. Mantan lakè' Mas Samsul Arifin sareng Allah mandhâr èpadhâddhiyâ orèng lakè' sè soleh, sehingga bisa dhâddhi imam è dhâlem kalowargaèpon sè saè. Tor jhughân Munawwarah atau Mbak Nawa, torè du'aaghi mandhâr dhâddhi orèng binè' sè solehah, sehingga è dhâlem kalowargaèpon bisa dhâddhi makmum sè saè bân bisa dhâddhi orèng seppo dhâri pottra-pottranaèpon bingkèngan sè saè jhughân. Aponapa mè' sè ka'dinto, para bapa', para ibu? Allah Subhanahu wa Ta'ala dhâlem Al-Qur'an ka'dinto nyebbhut orèng binè' ketika ampon dhâddhi embu' nèka kalabân duwâ' bahasa. Sè partama, Allah menyatakan kalabân bahasa ummun. Ummun nèka artèna embu'. Cuman ca'èpon ulama, ketika Al-Qur'an nyebbhut kalimat ummun, Maka sè èsebbhut nèka bânnè sadhâjâ embu' sè maso' dâlem kalimat ummun, tapè orèng binè' sè saè, orèng binè' sè solihah, orèng binè' sè tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna ummun ka'dinto bânnè karo èghuna'aghi dâ' ka orèng binè', tapè èghuna'aghi dâ' ka parkara-parkara saè. Contona, Allah menyebutkan kota Mekkah kalabân sebutan Ummul Qura. Allah ketika bercerita Nabi Musa kalabân sebutan Ummi Musa. Ketika menyebut Nabi Isa, nèka èsebbhuttaghi dâlem Al-Qur'an, "Wa ummuhu siddiqah." Lah, ca'èpon ulama, ketika lafat ummun èsebbhut dâlem Al-Qur'an, maka sè èmaksod ummun nèka orèng binè'-orèng binè' istimewa, pastè orèng binè' andi' keturunan na' poto-na' poto saè. Nèka sè partama. Sè nomer dua, Allah menyebutkan rèng binè' otabâ rèng seppo binè' kalabân sebbhutan walidah. Nah, ketika walidah nèka ca'èpon ulama, nèka ta' khusus orèng binè' saè, makè orèng binè' ta' saè bhâsana walidah. Walidah nèka orèng binè' sè alahèrraghi ana'. Lah, ca'èpon ulama, perbidâ'ânna sanèka. Mon orèng binè' terro andi'â ana' saè, maka rèng seppo binè' nèka kodhu dhâddhi ummun, kodhu dhâddhi orèng seppo saè. Mangkana sè serrèng kaulâ bân sampèyan èparengngaghi, "Al-ummu madrasatul ula", rèng seppo binè' nèka madrasah sè partama dâri ana'. Bânnè walidah, sementara kalimat walidah è lem Qur'an èsebbhuttaghi untuk nunju'aghi ana' hormat, ana' saè ka rèng seppo. Mangkana Qur'an menyatakan, "Wa wassaynal insana biwalidayhi," atau ada kalimat, "Wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini." Mon berhubungan kalabân masalah ana' wajib ngormat ka embu', Allah menyebutkan walidah. Kèng mon untuk adhâddhiyâghi ana' sè saè, Allah menyebutkan ummun. Maksoddhâ kadhi napa? Sè partama, ana' nèka wajib hormat ka rèng seppo binè', baik rèng seppo binè' nèka saè otabâ ta' saè. Dhâddhi nèka ta' èbahas sareng Allah. Baik rèng seppo binè' nèka mellèng, rèng seppo binè' nèka jahat, rèng seppo binè' nèka bhâghus, otabâ rèng seppo binè' nèka saè, ta' èbahas sareng Al-Qur'an mon masalah hormat. Pagghun ana' wajib hormat ka rèng seppo binè', enga' napa saos kabâdâ'ânna orèng seppo. Kèng mon masalah rèng seppo binè' bisa adhâddhiyâghi ana' saè, maka ta' nèng bhunten kodhu rèng seppo binè' nèka orèng seppo binè' saè. Mangkana torè du'aaghi mantan binè' Mbak Nawa, bânnè karo dhâddhi walidah, mandhâr dhâddhiyâ ummun. Amin. Sehingga pottra-pottrana èpadhâddhi na' poto-na' poto sè saè. Amin, Allahumma. La, ketika rèng seppo andi' na' poto, na' potona saè, maka kasaèanna na' poto nèka tanpa èsoro, tanpa èpakon, bhâkal abâli ka orèng seppo. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ ana' langka ka orèng towa, mon bâdâ ana' korang ajhâr dâ' ka orèng seppo, nèka jhâ' endher na' poto dhimèn sè èsala'aghi. Rèng seppona men saè napa bhunten ka ana', karna sè bhâkal tombu dâri ana' nèka tergantung tamenna rèng seppo dâ' ka na' poto. Artèna, ca'èpon kèyaè, mon bâdâ ana' langka ka rèng towa, rèng seppo jhâ' endher sa'-kassa' ghâllu, torè ghi'-ghighi', torè nga'-kènga'è, tako' kèng kaulâ bân sampèyan sabâgâi rèng seppo ka na' poto nèka korang du'a otabâ korang tarakaddhâ. Mon lambâ', Bapak Ibu, torè kita melihat ada di Indonesia seorang ulama sè mendirikan Nahdlatul Ulama sampai mangkèn dikenal oleh seluruh dunia, asmanaèpon Syaikhina Hasyim Asy'ari. Beliau nèka sèttong bâkto sebelum Kè Hasyim Asy'ari dilahirkan, rèng seppona Kè Asy'ari sareng rajina bân malem adu'aaghi sè èpènta karo sèttong. Mandhâr andi'â na' poto, na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah. Èbhuna rèng seppo bâri' Kè Hasyim Asy'ari sèttong bâkto ketika atahajjud, nèka ketika audhu' dhimèn nèka somorra ngangghuy somor kèrèghân. Dhâddhi bânnè ngangghuy jeddhing, karna memang lambâ' nèka jeddhing anyar, anyar mangkènan jeddhing. Nèka audhu' ngangghuy somor, ngangghuy kèrèghân, saamponna tèmbhâna èpaka attas, ternyata èssèna bânnè aèng, èssèna emmas. Audhu' atahajjud, sè èpènta ana' sè soleh bân solihah, saamponna ngala' udhu', tèmbhâ sè èkala' dâri somor, èssèna sa'ebbak nèka bânnè aèng, ternyata emmas. Nèka rèng seppowa Kè Hasyim Asy'ari, ebbhâk nèka èdhumpak èbuwâng ka dâlem sambi acerrèng, "Ya Allah, bân ghulâ bânnè mènta emmas, ya Allah. Bân ghulâ coma nyo'on sèttong ana' sè saè, na' poto soleh bân na' poto sè solehah, ya Allah." Lastarèna sanèka pas atotoran ka sè lakè', "Ka', ghulâ ghi' bhuru aodu'." "Terros, Lè'." "Marèna aodu' ghulâ ghi' bhuru ketika ngala' aèng, èssèna bânnè aèng." "Apa èssèna?" "Emmas." "Terros?" "Èbuwâng bi' ghulâ, Ka'. Tako' kèng cobâ'ân dâri Allah. Ghulâ mon èberri' emmas, tako' ghulâ ta' andi' ana' saè. Mangkana emmas dhiyâ ghi' bi' ghulâ èbuwâng. Ghulâ karo mènta ana' soleh ka Allah bân ana' solehah, bân ghulâ ta' parlo dhunnya." Rèng seppo lakè' lakèna nè pas ngoca', "Bhender kakè, Lè'." Pas teppa' ka rèng bâ' poco' otabâ teppa' ka rèng napa, ento? Bhumè Anyar. "Engko' ghi' bhuru aodu', Ka'." "Terros, Lè'." "Sacantheng ghu ta' emmas kabbhi." "Èpadâ emma?" "Èbuwâng." Ghâr-jhâlângghârân bighina matana, jhâ'. Ella padâ ngemmas mon neng-enneng ngaranyam mènta emmas kakè, kapan bâdâ emmas pas èbuwâng. Nèka mon teppa' ka rèng kanto. Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan ghi' rajâ'ân pèkkèran ka dhunnya. Èngghi napa èngghi? Mangkana bân tèdung sèng malem ngoronyeng ka sè lakè', bi' marghâna sè mènta dhunnya, jhâ'. "Ghâjâ, Ka', tatangghâ jhâ' lao, jhâ', Ka', akabin ollè nèng 4 bulân, Ka', tèghur apa ghellângnga, enga' rantaya ketthang, èko." Engko' bân kakè sè akabin lè bârâmpa taon? 3 taon, Ka', akabin bân kakè, ana'na duwâ', ghellângnga pagghun karèt. Iyâ, la ontongnga sampèyan bi' ghellângnga karèt, mon mellè rojhâk dumpa ta' nyaman talèyaghi ghellângnga jiyâ. Koca, kodhung, sabhârâng sè lakè'. Jhâ' bhârâng rèng lakè' nèka jhâ' ampo kandhâi malem, Bi', mon tèdungnga. Lesso. Rèng lakè' nèka kan lakona kasar, rè saarè ta' bu-ambu. Tèghur apa ghârighi' dhâghâ dhâddhi pol-pol kabbhi, jhâ'. Mè' pas tèghâ sampèyan rèng tèdungnga, mangkana rèng lakè' nè man-kaman adâ' sè lempowa. Tèghur maghi tong-sèttongnga ka bun lao', kemma bâdâ lempo. Sè è bâbâ sè neggu' mè' kèpa' nèka. Padâ andi' binè' compo'. Jhâ' lakar sanèka, ngoca' tello keccap, tello jus sè males ta' ambu sakalè. Tèdungnga. Polana sè bâdâ mantan, kodhung sè èkakandhâ, sampè' para' sobbhuwâ, kodhung ka' lagghu' sè èangghuy. Kan bâdâ lè' sè konèng, padâ ka' sè konèng makè anyar bân sè lajuwân, Ka'. Dhâggi' nyangghu ta' salèn. Mon ta' èmellèyaghi kodhung bi' kakè engko', ghu ta' nyangghu ta' kellar mellè kodhung kakè, kan bânnè engko' sè todus, kan kakè sè todus, Ka'. Ngancam ka sè lakè'. Tèghur apa bi' sè lakè', lakèna sampèyan è bun lao', jhâ', Bi'. Akoca'an celleng kabbhi, jhâ', Bi', jhelling. Nyangghu salpa' lakèna koca'an celleng. Bânnè salpa', Bi', rèng lakè' kala akoca'an celleng, polana mon koca' celleng makè 3 taon ta' asalèn, adâ' rèng tao. Tang koca' sè jhelling rèya. Lakèna è bun lao', jhâ'. Hu, teppa' ka rèng apa dinna' rè sè kowana. Pramèla dâri ka'dinto, Bapa' Ibu, mon terro saèya pottrana, nè, nè'-binè' nè, sampèyan nè, kodhu dhâddhi rèng binè' saè, paham? Mangkana Kanjeng Nabi menyatakan, "Al-mar'atu imadul bilad." Kènga'è, rèng binè' jhâ' pang-pangnga naghârâ. Mon kota Bangkalan, kota Sampang, Pamekasan, Sumenep, empat kabupaten, terro saèya, mulai dari yang terkecil sè èpabeccè' nèka rèng binè'. Nèka pessenna Kanjeng Nabi, "Mon rèng binè' saè, sè laèn nèka ghâmpang noro'aghi saè." Èngghi napa èngghi? Mon sè binè' bhâghus, atèna legghâ, sè lakè' saè ta' saè? Mon rèng binè' saè, ana'na saè ta' saè? Mangkana Kanjeng Nabi pessen, "Al-mar'atu imadul bilad, fa idza saluhat, saluha sa'iru biladi kullih, wa idza fasadat, fasada sa'iru biladi kullih." Okoran saèna dhisa, okoran saèna kecamatan, kabupaten, nèka ètantowaghi sareng orèng binè'. Mon orèng binè' saè, mon orèng binè' bhâghus, mon orèng binè' salihah, ana' nèka bhâkal saè. Mangkana rèng binè' nèka rosak nèka biyasa èmolaè rèng binè'. Mè' saka'dinto, rèng lakè' nèka ghâmpang noro' arus orèng, rèng lakè' makè la jembhârâ, Bi'. Kèng mon ka roma sè binè' mreddheng, burung sè bhunga'a. Kèng rèng lakè' è lowar makè la sossa, dâpa' ka romana bi' sampèyan èmèsemmè. Dâteng, Ka'. Èngghi, maso', maso', Ka'. Nèka, Ka', nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon parlo susu, susuna paghun è bâddhâna, Ka'. Yè, tako' kopina bi' kopi susu, Bi'. Rèng lakè' makè è lowar pegghel, kèng mon maso' ka roma sampèyan jembhâr, bârâs pegghel rèng lakè'. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan, mon la saè ibu-ibu, ana'na sareng Allah bhâkal èpadhâddhi ana' saè. Mangkana bi' sampèyan tètènè, bi' sampèyan tèngalè mangkèn. Setiap bâdâ ana' saè, setiap bâdâ ana' bhâghus, tèngghu rèng seppo binè', pastè saè. Bân sabhâligghâ, nèka bânnè onto' ajhâling tatangghâ, ghi. Bân dhibi', bi' sampèyan, emang dho, kola è jârèya cè' mellè yâ kèng korbhina mellèng. Bânnè. Jhâ' abahas tatangghâ ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi mon ghulâ bân sampèyan andi' ana' mè' tor kadhâng èla-bâlâi ampo ta' atoro', coba abâli ka abâ' dhibi'. Ghulâ bân sampèyan ampo atoro' napa enten ka parèntana Pangèran? Jhâ' tor kadhâng ghulâ bân sampèyan sè pentèng bi' Pangèran èkabâlâ, sènga' bu-ibu, sampèyan mon apolong bân rakana, masenneng maraddhin. Ternyata è ro' masyarakat rèng binè' sè raddhin nèka bânnè mon apolong bân lakè, mon apolong bân sapè. Ka pasar. Adhu, mon ka pasar sè abheddhâ, ya Allah. Amolaè pokol 7, kol 10 ta' marè. Èngghi napa èngghi? È dimma sè ghi' kalambhina ghulâ? Ollè tello arè enten ghulâ pangajiân ambu è Pasar Nyowates nè. Para' maghribbhâ ghulâ ngallè ka Tapang. Ghulâ ngakan. Ketika enten ghulâ ngakan nèka pas bâdâ rèng binè' mellè nasè'. Enten rèng binè' sè mellè nasè' nèka akalambhiyân ngattas, acalana'an, calanana kettat. Ghulâ sè ngakan mangghâ ambuwâ. Kèr-pèkkèran. Mella paddhâng lontong bânnya' ghâllu bherrâs jiyâ. Aleddhu' ka èrèng, aleddhu' ka attas, meddhem tako' nasè', lopot dicolo' ghulâ. Èkèr-pèkkèr pola ghulâ jhâ' mèngos, adhebbâr èpèkkèr polè, èman karè bâdâ ta' èjhelling. Enten mon sampèyan akalambhiyân lèjing lowarè, ngghi, jhâ' pas alèjingan bâriyâ. Ta' tèghâ sè ajhelling ghulâ. Jhâ' rèngan alèjingan akalambhiyân bâriyâ entar ka pasar, ya Allah. Para' maghribbhâ nèka, bi'. È Nyowates. Tèghâl pola mangkèn orèng teppa' ka hadir, ma' lè aobâ ghu-lagghu. Ta' onèng ghulâ jhâ' rèng kamma, kèng lo' atanya ghulâ. Mon pas mènta nomerra bhâreng, bahaya dhâggi' nèka. Nèka sè partama, saèna na' poto èmolaè dhâri saèna orèng seppo binè'. Mangkana Qur'an menyatakan, ana' saè nèka bahasa rèng seppona ummun. Sementara kalau membahasakan orang yang melahirkan pakai walidah, ana' wajib hormat ka rèng seppo, ka walidah. Enga' napa saos statussa, baik rèng seppo binè' nèka saè, otabâ rèng seppo binè' nèka ta' saè, ana' pagghun wajib to'at, ana' pagghun wajib kodhu hormat. Kèng mon adhâddhiyâghina ana' saè, ta' nèng bhunten kodhu dhâri orèng binè' sè saè, orèng binè' sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr, orèng binè' sadhâjâ sè hadir è ka'dinto, secara khusus mantan, sè ghi' asalènan mangkèn, yâ lakar sanèka mantan, yâ. Saarè bellung kalè asalènan. Pokok mon ta' tèghâ cercer jhâ' ambuwâghi. Mèsan-mèsan èmantanè. Sadhâjâ rèng binè' bân mantanna sareng Allah mandhâr èpadhâddhiyâ orèng binè' saè, èpadhâddhiyâ orèng binè' sè tako' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga na' poto, na' potona dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah, èberri' andhok bhâreng. Pon, nèka sè partama. Sè nomer duwâ', salastarè adu'aaghi mantan, torè du'aaghi na' potona mantan. Mon mantan ghu-lagghu andi' ana', du'aaghi dhimèn mandhâr mantan sè kaduwâ sareng Allah èparèngana bânnya' katoronan. Amin. Mandhâr bân taon lahirra. Amin. Bân lahir mandhâr kembhârâ. Haram maghi kocèng kala marèna. Kèng sè pentèng na' potona solihin solihat ta' napa torè du'aaghi mandhâr bânnya'an. Amin. La, ciri-ciri na' poto saè nèka kadhi napa? Al-Qur'an memberikan penjelasan, tandhâ na' poto saè nèka sè palèng ghâmpang bilâ na' poto bisa ngarghâi orèng seppo, nèka berarti na' poto saè. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mon terro taowa ana' ghulâ bân sampèyan nèka saè napa enten, bhâghus napa enten, okorna sèttong. Mon ana' nèka ka rèng seppo bhâghus, nèka berarti soleh. Karna dhâri berangkat keluarga, dhâri compo', mon la ana' è compo' nèka rèng seppo saè, insyaallah kalowar nèka tèngka lagu sè laèn nèka bhâkal saè. Dhâddhi du'aaghi, rèng seppona du'aaghi dhimèn mandhâr saèya. Mon la rèng seppona saè, insyaallah ana'na saè. Sè nomer duwâ', torè du'aaghi na' potona mantan bingkèngan mandhâr dhâddhi na' poto sè saè. Amin, Allahumma. Napa ciri-ciri na' poto saè? Na' poto saè nèka na' poto sè bisa ngarghâi ka orèng seppo. Na' poto sè bisa hormat ka rèng seppo. Lè ca'èpon ulama, bi', rèng seppo nèka bânnè karo sè è compo' tho'. Rèng seppo nèka tello'. Mangkana Sayyid Muhammad menyatakan, "Al-aba'u salasah," rèng seppo rè tello'. Sè partama, "Man waladaka," orèng sè alahèrraghi. Sèra? Eppa', embu'. Nèka tamaso' rèng seppo sè alahèrraghi. Nèka wajib hormat, wajib jâgâ, wajib ta'ati, bân wajib èlakonè bhâghus. Sè nomer duwâ', "Man 'allamaka," pasèra? Ghuru. Ghuru nèka tamaso' rèng seppo, tapè bâgiyân dâlem. Mon rèng seppo nèka murabbil jasadi wal badan, sè arabât bhâdhân tako' bi' apoy dhunnya, tako' labu, tako' koros. Sementara murabbir ruh, ghuru nèka ajâgâ pottra ghulâ bân sampèyan, tako' na' poto ghulâ bân sampèyan torassa apoy naraka, tako' ta' salamet è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ghuru nèka padâ wajib hormat, padâ bân ka orèng seppo. Malah kalau kita melihat keterangan Al-Imam Az-Zarnuji, ghuru nèka aslina kodhu lebbi èhormat dâri sè laèn. Anapa? Polana tanggung jawabbhâ ghuru nèka bânnè karo è dhunnya, tapè sampè' dâ' akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng mangkèn zaman nèka ngakhèr, orèng nèka ka ghuru bânnya' loppa, bi-lebbi ghuru tolang sè èpo'-compo', polana ta' hajji, polana ta' soghi, polana ta' asurbanan padâ bân ghâddhâng. Èngghi napa èngghi? Pas coba mangkèn bâdâ pangajiân, kèyaèna dâri ka'emma, dâri Jhâbâ Tengnga, surbanna alè'-lè' 85 kalè, ghi' nyèlèt ka bâbâ enga' badmin. Enjâ' amolaè bâgi' dhi bunda jâ kebbhun lao' manjheng adârâp kabbhi. Sè terro asalamanna ka kèyaè sè dâri jhâu jâ, sokona ghuru kampongnga tèghâ èdâ-èdâ. Ghulâ ngabâlâ man-kamman, hormat ka kèyaè jâ tè. Sèra saos kèyaè wajib hormat, kèng sènga' ngormat kèyaè sè dâri jhâu, jâ' sampè' korang ajhâr ka kèyaè sè bâdâ è ma'-semma'an. Tor kadhâng kèyaè sè ngajhâri lip-aliban, polana ta' soghi, polana ta' hajji, ta' andi' dârâjhât è masarakat. Ètèng-èntèngngaghi mon tar ka bengkona pas mènta tolong aghâbây lajângan biyasana. Ampo bâdâ sè sanèka nè. Tor kadhâng polana sè mondhuk ka jhâuna, saamponna molè ka compo'na, kèyaè sè ngajhâri lip-aliban lambâ' polana budhuwân bân santrèna, mangkèn la alèman santrèna, tor kadhâng ampo ta' èangghep. Padahal orèng nèka makè la alèma Fathul Mu'in, makè la pèlakka Fathul Wahhab, kèng mon ta' èajhâri alif kalabân ghuru tolang, ta' kèra onèng Fathul Mu'in bân Fathul Wahhab. Mangkana ca'èpon ulama, "Al-afdalu lil mubtadi walau ahsana lil muqtadi." Kaotama'an nèka pagghun èkaollè ghuru partama sè ngajhâri alif, ba, ta, meskipun mangkèn la pènterran bân alèman santrè sè èajhârin. Aponapa? Polana orèng nèka ta' kèra bisa onèng kètab rajâ mon ta' èajhâri lip-aliban. Paham, Bu? Pon, marè foto. Torè la foto. Èfoto dhâggi'. Mon kèng mantan èfoto, ghulâ foto. Ajâ mon ta' èkabâlâ kaloppaè, Bi. Mon mantanna ka dâlem ètoro' èfoto, kalowar èfoto. Ghulâ bâdâ è langghâr sajjhâm lebbi, haram maghi sèttong adâ' nyuting, Bi. La la nolè èlang ghulâ. Jârèya kan ta' toman maso' ka foto. Pas èto foto napa nèka bâlâ, sapa sè acaramah? Kèyaè Celleng. Polana ampo akalambhiyân celleng èkabâlâ Kèyaè Celleng ghulâ. Mon karo kèng èkoca' ta' napa, tako' ghulâ ghu pas ètolès ka background, ceramah agama bersama Kiai Celeng. Tapè èbâca celleng bi' orèng. Bâdâ caretana patè apidato ghu-lagghu'na. Polana kalambhiyân celleng pas èkabâlâ Kèyaè Celleng. Dhâggi' bân akalambhi potè pas èkabâlâ potèyan bi' sampèyan ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla dâri ka'dinto, mantan sè kaduwâ ka'dinto, torè du'aaghi. Terutama mantan binè' mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' solihah. Amin. Amin. Sehingga bhâkal keluar keturunan-keturunan solihin dan solihat. Amin. Karena mon la keluarga nèka saè, keluarga nèka bhâghus, keluarga nèka tako' ka Allah, maka Allah yang menyatakan dalam Al-Qur'an, "Fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu fihi khairan katsira." Mon la keluarga nèka saè lakè' binè', dâri kata' saèyan bisa jâ-ngajâ, bisa sabbhâr, maka sareng Allah èparèngè na' poto, na' poto sè saè, na' poto, na' poto sè macellep dâri dhunnya kantos dâ' akhèrattèpon Allah. Amin. Allahumma. Tantona bânnè karo mantan sè kaduwâ, para bapa', para ibu, bânnè karo Mas Munawar. Mas Munawar. Mas Samsul Arifin. Samsun nèka artèna arè. Munawwar nèka artèna sè ètèra'è. Dhâddhi bân malem Mbak Nawa nèka ètèra'è tok bi' Mas Samsul nèka. Dhâddhi jhâ' kobâtèr. Mangkana mantanna nèka kebetulan sè lakè' konèng, sè binè' konèng kèya padâ konèng, insyaallah ana'na potè. Ta' onèng, embu' ghulâ bân bapa' ngara celleng kabbhi lambâ' ollèna, Pak. Jhâ' ghellâ' padâ celleng kabbhi bân kakè, Bi'. Hah? Mon kanè' binè' jhâ' ghulâ ghu parcajâ, tè. Makè la mowana tè potè jhâ' ghulâ tako' lè'èrra celleng jhâ', tè. Jhâ' rèngan beddhâ sè èpasang. Ghulâ man-kamman salalu ngabâlâ, mon sampèyan terro raddhinna bânnè beddhâ, Bi'. Wudu jâgâ. Daimul wudu, wa daimul hadas, sakento' tok sampèyan. Sampèyan jâgâ wudu nèka sampèyan bhâkal saè. Bânnè pas aobâ mowana, Bi', bânnè. Kèng sè ngabâs senneng. Lo' kodhu raddhin. Bânnya' rèng raddhin nèka nobughi. Bânnya' rèng binè' bâ'-jubâ' kèng nyennengngè. Èngghi. Marghâna awudu, ghulâ ghu patè ghântheng aslina, Bi'. Ajiyâ padâ iyâ mangkakè. Mon orèng palè bâ'-jubâ' ghi' ri'-bâri'. Kèng èabâs jân abit jân kalem. Kèng jân beddhâ sampèyan jân ta' kèra awudu. Wah, mantan pokol 1, abeddhâ' kol 11, mantanna sampè' kol 3, haram dhuhurra ta' abhâjâng, tè. Abhâjâng adâ' emma jhâ' rèng mèkkèrè wudu, alipennan pan tebbel, tè. Sè ngoca' tako' akèkep. Arapa? Mon akèkep tako' ngallè bibir satasan. Dâ' emma, Bu', entara ka ghârâ', èko. Kon sapa? Kon sakoko. Arapa mon ngoca' sapopo, Bi'? Tako' ngalto. Dâpa' kon sapopona èberri'i donat, tè. Èkobbhi dâpa' kènè', sè anga-anga rajâ. Tako' nyeddhing ka bibir rajâ. Mon terro raddhinna sè nomer sèttong sampèyan audhu, Bi'. Pabiyasa audhu. Lebur. Aghili alis dâi. Bânnè pas aobâ raddhin kapan audhu, kèng sampèyan sè ngabâs senneng. Nèka sè partama mon terro raddhinna. Sè nomer duwâ' mon terro raddhinna, Bi', nyarè kanca sè jhubâ'ân. Ghulâ bâghellâ' neng kadhibi' kan ghântheng, è kan. Teman-teman ongghâ ghulâ paèlang. Jhâ' lo' ghellâ'. Jhâ' la karna dâ' iyâ la, karna. Napa ca'na pembandingnga orèng? Ghulâ ghellâ' biyasa, pan mantan ongghâ pas lao'an celleng bhâreng. Aslina bânnè kèng ngaobâ ghulâ, kèng lakar tergantung pembandingnga orèng. Mangkana mon terro raddhinna sampèyan, makè ta' beddhâ', kor la nyarè sè jhubâ'ân sampèyan kalem, Bi', èngghi. Ngghi, bâdâ ma polè jâ la. Ghulâ cè' lebur karo ka mènta enga' koro ngètèk mantan. Nèka makè lèma' uso' nèka èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bân samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mantan ka'dinto bânnè karo jhudhu è dhunnya bisaos mandhâr pagghuna jhudhu sampè' dâ' akhèratta èpon Allah. Allahumma. Bânnè karo mantan sè kaduwâ tho', sadhâjâ sè hadir nè, kabbhi sampèyan bân kalowargana, mandhâr bi' Allah èpapolonga sampè' ka sowarghâ. Allahumma. Karna termaso' salah satu ibadah sè ca'èpon ulama, langgeng sampè' ka sowarghâ nèka duwâ'. Sè partama kalimat tauhid, la ilaha illallah. Sè nomer duwâ' èngghi ka'dinto parkawinan. Dhâddhi sampè' ka sowarghâ, mon langgeng, lakè' bân sè binè' pagghun apolong, pagghun dhâddhi sèttong kalowarga, ta' asa-pèsa polè, ca'èpon orèng bâ' poco', ca'èpon orèng bhumè anyar, èkoca' jhudhu èkabhântal patè. Maksoddhâ dâri dhunnya apolong sampè' ka akhèratta èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagghun dhâddhi kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Torè, du'aaghi areng-sareng, mandhâr sè kaduwâ sareng Allah rejhekkèna èpaghâmpang, èpamora untuk salat ibadah dâ' Allah. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ èparèngè na' poto solihin bân solihat. Amin, Allahumma. Èpadhâddhi kalowarga sakinah, mawaddah, warahmah. Bânnè karo apolong è dhunnya, tapè sampè' ka sowarghâna Allah pagghun ta' asa-pèsa. Amin, Allahumma. Bân kalabân barokana mantan, Bi', bân kabbhi sadhâjâ, tè-ghutè, kaka', majhâdhi', sè hadir ka' kanto sampèyan kasibukan è compo' ètingghâllaghi, bânnya' kalakowan sè ta' èkalako, kèng untuk adu'aaghi mantan. Sampèyan ghi' bhuru ampon adu'aaghi, ca'èpon ulama, orèng mon adu'aaghi mantan nèka, du'ana sè ka mantan belum tentu ètarèma, tapè sampèyan sè adu'aaghi nèka bi' Allah la èparèngè napa sè èdu'aaghi ka mantan. Mangkana sampèyan sadhâjâ sè hadir sareng Allah mandhâr èpalanjhângnga omor. Amin. Mangkèn nèka lebbi osom rèng matè ta' sakè'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan mandhâr salametta. Mandhâr biyasa'a saos, mandhâr sakè'a ghâllu. Anapa? Sehingga andi' kalakowan ngastètè, bisa long-molong istighfar, dhusa bisa èsapora kalabân sakè'. Yâ kèng jhâ' rasa-rasa, kèng sakè' dhi'-dhiddhi' maksoddhâ. Karna compo' ghulâ ghâ mangkèn tapegghâ, matè. Tapakpak, matè. È laong compo' nèka ngayom-ciyom, Bi', matè. Sepeda motor nyèyom trek nèka. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan mandhâr ghi' sakè'a ghâllu. Sè pentèng bânnè sakè' sara, sehingga ghulâ bân sampèyan waspada, ambu dâri kamaksiatan ketika sakè', dhusa èsapora ketika sakè', bân bisa long-molong istighfar ketika sakè'. Sadhâjâ mandhâr ghi' lanjhângnga omor sè barokah. Amin. Mandhâr sadhâjâ sè hadir kalabân barokana majlis mantan mangkèn èpatekka'a hajhât sareng Allah. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr èpaghâmpanga ziarah ka Mekkah Madinah. Amin. Sè ghi' ta' dâpa' mandhâr dhuli dâpa'. Termasuk sè ngoca' dâpa' ghi' ta' dâpa', Bi'. Mandhâr padâ dâpa' kèya. Nolè ka Mekkah, ghulâ kèng Mekkah Tèmor, Mekkah Sèn. Mandhâr tosa Mekkah sè è bârâ'. Amin, Allahumma. Mon Mekkah sè è bârâ', ju' korong rè, Bi', ka bârâ', Bi'. Mon terro dâpa' sampèyan, mandhâr bi' Allah èpaghâmpanga, karna dâpa' ka Mekkah nèka bânnè urusan soghi, urusan mèskèn, tapè urusan takdir dâri Allah. Bânnya' rèng soghi ta' dâpa', bânnya' orèng mèskèn ali-bâliyân. Kèng sadhâjâ sè hadir kalabân barokana majlis pangajiân mangkèn ètakdirra dâpa' ka Mekkah Madinah. Amin. اللهم يسر لنا، اللهم يسر لنا. Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah Madinah. Asareng sadhâjâ. Allahumma yassir lana. Allahumma yassir lana ziyarah Mekkah Madinah. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng ahli husnul khotimah. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi orèng sè kèngèng ridhona Allah. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr dhâddhi ahli sowarghâ, sehingga è akhèrat salamet dhâri apoy naraka. Ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Èbâli'na polè, secara kesimpulan, Allah menyebutkan orang tua, rèng seppo binè' nèka kalabân dua bahasa. Ketika Allah menyebut ummun, maka sè èmaksod nèka orèng binè' saè, bân bhâkal aparèng katoronan-katoronan saè. Tapi ketika Allah menyebut walidah, berarti orèng binè' sè alahèrraghi, kalabân artian setiap ana' wajib bhâghus ka walidah, ka orèng binè' sè alahèrraghi, baik rèng binè' nèka saè otabâ ta' saè. Tapè manabi ummun, jelas saè dâlem bahasa Al-Qur'an. Pramèla dhâri ka'dinto, mantan du'aaghi sè binè' mandhâr dhâddhiyâ ummun, dhâddhi orèng binè', sehingga teppa' ka dhâbu, "Al-ummu madrasatul ula," dhâddhi pendidikan sè pertama dhâri na' poto-na' potona. Bân torè du'aaghi mantan sè kaduwâ ngaghungè na' poto solihin bân solihat, ngaghungè na' poto sè tako' ka Allah, bân na' poto sè masenneng ka rèng seppona, molaè dhâri dhunnya kantos dâ' akhèrat èpon Allah. Saka'dinto kèrana sè bisa èsampayaghi, manabi bâdâ kalèro. Nah. Kèyaè, bâdâ Kè Ubaidillah. Oh, èngghi. Ngèrèng pas tutup kalabân du'a malè barokah bi. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمينا ولأصحاب الحقوق الواجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا وجميع الحاضرين من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. اللهم ألف بين العروسين، بين أستاذ شمس العارفين وزوجته أستاذة منورة. اللهم ألف بينهما كما ألفت بين سيدنا آدم وحواء، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا إبراهيم وسارة وهاجر، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا يوسف وزليخا، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى، وألف بينهما كما ألفت بين سيدنا علي كرم الله وجهه وفاطمة الزهراء، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا مباركين، وارزقهما أولادا صالحين برحمتك يا أرحم الراحمين، وارزقهما رزقا حلالا واسعا مباركا كثيرا بغير تعب ولا مشقة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Asareng. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل دعاءنا كما تقبلت دعاء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ببركة أسرار الفاتحة. Sala bân kakalèrowan asli ombâr dhâri kaènthèngan bân kabudhuwân, dân ghulâ nyo'on sapora bân nyo'on èpalerressaghi. Nyo'on sapora, tè, tako' bâdâ ca'-oca' dân ghulâ sè ta' parjhughâ, mungkin kalèro. Bi'-bibi', Bu', saporana tako' bâdâ ca'-oca' ghulâ sè mungkin èangghep menyinggung ka sampèyan, ghi. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ. Ta' man-toman, ghi. Kèng mandhâr dhâddhi lan-jhâlân saè, amin. Nyo'on sapora atas kacangkolangan, mandhâr tapangghi neng laèn kasempatan dâlem kabâdâ'ân sehat, bân dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhona Allah, lanjhâng omor sè barokah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. هدانا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.